Lamun tanaq seno saq mule ngipi alai, ya, wajib penting. Lamun ite mele kuasain tanaq seno, pade hukum dait tanaq rampesan. Ande semeter, mun bait masalan, maka pitu rampis tanaq seno, tu dong ya ndet tem lemaq. Lantaran kembe? Lantaran araq ni ngipi dengan baye seno. Ning kanggo terimaq siq sai jaq juaq. Terkecuali lamun ie melihara jaq kanggo. Lamun ie bait kan jaq ning kanggo. Lantaran ni baye saq mustahik atau ngipi. Lamun ndeq tao beruan diriq siq baye. Lamun masih kanak, berhak kan ie jagaan. Lamun saq memang miliki siq papuq jaq ning kanggo, haram mutlak hukum. Tetep hukum rampesan jari ie. Jangke jelo kiamat. Mulai maq ie jari ndeq temetu leq dalem kubur. Musaran tanaq rampesan anu taoq liwat, suruq pelai lamun liwat. Sembahyang sah, sembahyang atu lamun pahale ndaraq bau. Tanaq rampesan anu. Lantaran kembe? Lantaran tetep bedoe, mudah-mudahan saq ndeq selamet dine anu muni. Jelo malem bedoe tanaq anu bedoe dose ape? Allahumma la tu'ti munfiqan talifa. Mudah-mudahan side ni kedeq bae solah ni doe tanaq seno. Kedeq semuq temu, kedeq semuq kakan sanak jarin, mudah ke side ni bedoe jelo malem. Nah, wajib beng baye seno, ie ngipi lantaran ie hak amaq dengan. Ie waris, ie aran waris peninggalan. Lamun ie miliki siq papuq, atu sai jaq juaq ning kanggo. Haram mutlak hukum. Terkecuali ie melihara jaq kanggo, lamun masih kocek. Lamun ndeq miliki jaq ning kanggo, haram mutlak hukum. Kembe? Nah, papuq. Wah, anak akan mame tu. Wah, tedinding siq anak. Ndaraq. Karena die jari asabah dan anak akan mame. Ngun. Tu lah ie. Lamun rede anak akan.